Ua taatia ai nei i luma o le Palemene talu mai taualumaga o le taeao le faaiuga a le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa o le Maota. Pei ona tolaulau mai ai e le Afioga i le Fofoga Fetalai, Papalii Taeu Masepau, mo le silafia lautele o lena faaiuga. Pau lava le tulaga o lea ua toe asia ai le Komiti ua na o le faasalaga. Pau foi lea o le o le itu e ono oo i ai a tatou saunoaga o le faasalaga. O lea ua tuuina mai e le Komiti e 24 masina, ia o le avanoa lea tatou te agai sao ai lava i le faasalaga pe o talafeagai, ia po o nisi tofa ma faautaga i le paia o le Maota, ia po o fea lava e i ai la outou faatofalaiga. O le fautuaga lena a le Nofoa, ia tatou agai sao lava i le faasalaga 24 masina lea ua tuuina mai e le Komiti. Ia, o le avanoa lenei mo le Afioga i le sui usufono mo le itumalo palota o Lepa, lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. Na tuu le avanoa i le Fofoga Fetalai Faipule o le HRPP e faaleo ai ni o la finagalo. Faipule o le itumalo o Lepa, le Susuga Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o le Taitai o le Vaega Faaupufai o Agaia le Malo, le HRPP. O le agaga foi lena o le faaoloolomaau ina ia tatou mulumuluaufoe faatasi i le agaga o le avatū aumai. O upu masani o fonotaga a le Palemene o le Taupulega, e le milia faauu upu a le Maota lenei, ae tumau, tumau lava aga faatamalii ua tatou masani ai i tatou tu ma agaifanua, o le feoeoea'i ma le feavatai o Taitai o le atunuu i totonu o le Palemene lenei. Ia faaifo mai lagi manu mo Samoa nei ma e lua. Soifua ma ia manuia le tatou Maota. Ua faamalo faafetai saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Lepa po o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai. O lea foi ua faafofoga ma le totoa le paia o le Maota i lau saunoaga e tusa ai foi o le tatou mataupu ua i lumamea nei o le Laulau-a-Fono. Malo tofa, faafetai foi saili mo le filemu o le tatou Maota, aemaise o le faafogafoga mai a le atunuu. Faafetai mo lau saunoaga. Pena foi ona saunoa le sui usufono le itumalo o Faleata, o le Failautusi Aoao a le Vaega Faaupufai o le HRPP, le Afioga Lealailepule Rimoni Aiafi. Momoli atu le faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa. Masalo ua maea ona paelago paia ma sa o Samoa i tuleiga ma saunoaga o lenei taeao. Ae a lo tatou va tapuaia ma le Alii, le faavae papa o Samoa. E le toe tau faamapueina le Maota o Samoa, o le Maota ua maea ona tofi e tatou tuaa. E le toe tauapaapa foi le tapuaiga a Samoa ma Pule, Samoa ma Aiga, aua o le tapuaiga mamala. A o ia foi paia ma mamalu, ua toele i le Atua Soifua, o le faavae papa ma le maluapapa e faavae ai lo tatou Malo. O le Malo na tofi ma mamanu i Tiafau nei, o le toaiga o Aiga ma le Usoga, lea e faafesagai ai itutino o le Palemene o Samoa ma le Faamasinoga. Ae ou te muai ave foi le faamalo, se faafetai ma se faamanuia i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, le Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, manuia tele lou tulai mai aua Samoa. Ae o le aso lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua taoto fuataga a le Komiti. O le faatauvaa o Faleata 3, e na o le Atua na te silafia mea uma. Aua e oo lava i le loloto o mea lilo i o tatou loto, e le mafai ona tatou lalafi ai. Aisea? O lena e i lena itu o le Maota le numera, e talia ma faamaonia ai fautuaga a le Komiti. Pe alu ai lenei aso tatalo atu. E i ai le manatu, ia, ma le matau, ia e le suia pe a matau i iu o matagi. Lau Afioga i le Taitaifono, faamalo faafetai. Ina ua maea le tatou feiloaiga faalua, sa ou foi ma lou talitonuga ua i ai se suiga i le Komiti. E pei ona e saunoa, o lau tala, alo ane i luma aua le Malo o Samoa, ua tau le ta. Taumafai lo tatou sa, tele mea e ave i ai le faamuamua a le tatou Malo i lenei vaitau, aua e leai se aoga i le Palemene ma Samoa o le saga tutuli pea o maua. A o le a foi se agasala ulua ua ma faia? Sa lagona lou fiafia ia te au lava ia ina ua avea lau Afioga ma Taitaifono o le Komiti, aua ua e matua i le Maota, sa e amata foi i le Itu Agai e te malamalama i aga faale-Itu Agai. E ui i lea lau Afioga, e pei ona ou taua i lea aso i le tatou feiloaiga muamua ma le feiloaiga lona lua, o le temokalasi a Samoa, e tafatolu. O le a se faaiuga faaletulafono, ae a faapefea le Tulafono a le Atua? E faapefea le tatou tu ma aganuu o lo o tatou sapi ai ma faafoe ai o tatou aiga ma o tatou nuu ma itumalo i aso fai pea? Ae ui i lea, i lou lava sui usufono, ou te faamagalo, avatu le faamalo i lau Afioga ma le tou Komiti. O le fesili, o ai Tuilaepa, o ai Lealailepule? O le feau o lenei taeao mai le Afioga ia Patele, o le lauga faaamuia a Iesu i le mauga. Ioe, mativa faaleagaga. E tatou te fetausiai ma faapalepaleai, fefaamagaloai. Ae fai mai ana upu faaiu, a ia outou olioli ma fiafia, fiafia tele, o lo o i le lagi lo outou taui e tele. Tuilaepa, malo faafetai i lou lototele, lou onosai ma lou taofi iumaea aua Samoa. E oo lava i lou atalii e 5 tausaga na te iloa oe. Aisea? Lau tautua ua iloga matavela ia Samoa ma le lalolagi atoa, e le mafai ona natia. Pe ou te toe faipule pe leai, ae ou te faafetai i le Atua ua maua se avanoa e tautua ai i se Taitai faamaoni ma alofa ia Samoa. Le tatou Vaega, lototetele, aua le solomuli, aua le faavaivai, ia onosai, taofiofi mamao aua Samoa. Lau Afioga Lautafi ma Faimalo, faamalo le toa, faafetai le lotomau i le lua talitonuga. E le o ni faiga vaega, e le o ni faiga upufai. Afai e talitonu le tagata i lona faamaoni, o le mea moni, o le tulaga lea. Faafetai. Lou itumalo, ia ou te faatoese atu ma ou faamalulu atu itumalo, o le a se tou faafofoga mai ma le tou tapuaiga, ia ua outou silafia mea uma, aua tatou te feiloai pea, tatou te nonofo pea. E faamalulu atu, ua outou malamalama i tulaga o mea uma. Faafetai i le tou tapuaiga, e le lilo i le lo la outou faatuatuaga na aumai ai au i le Palemene e leai se palota, ae tatou te feiloai pea, tatou tuu i le Atua. Ou aiga, au uo, si ou toalua ma si au fanau, o outou lava le matagi. O lo o ou folau ai ma le malosi. O ou tiga outou ia, ae o lou fiafiaga ma lou faamanuiaga tele, o le avea o outou ma ou aiga. O le tatou tala, o le mea ou te i ai, o le mea lena tou te i ai. Ia outou lototetele, aua tou te loto vaivai. E pei ona ou fai atu, O le auupega sili e alu ma le fitafita i le taua, o le mafuaaga, mafuaaga e mafua ai. The most lethal weapon that a soldier takes to war is the reason why. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia, e pei ona ou fai atu foi muamua ina ua tatou feiloai ae ou te le i malolo, ua leva le ta mafutaga. E malamalama foi i lau Afioga. Talofa e, a lailoa, a lailoa. Afai ua avea i maua o lenei tagata ma toatuga ma faalavelave, ia faia le finagalo o le Palemene ma lau Afioga. Ia lailoa. Pau o le mea ou te alofa i lau Nofoaiga, tele o nei mau mea e tulai mai e faalavelave. E tatau ona folau i lagima lo tatou sa. Aisea? O faaiuga tatou te faia, e ola pea. E uma tatou, ae tumau pea a tatou faaiuga e fai, e fesili, pe na a le taimi na avea ai tatou ma taitai e faafoeina Samoa. Ae o upu faaiu, tatou aumaia le lauga a le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo, aumaia le alofa o le Atua tatou te laei ai, tatou te fefaamagaloai ma aua tatou te fefulituaai, a o Lana timai ia tatou loto faatasi aua Samoa. Ae a faasee i le mea pogisa e tatalo mai ai, tatalo i le lagi mo se tali, ae aua ne i galo, e fesili a taeao i le aso. Manuia le fonotaga i lenei aso lau Afioga i le Fofoga Fetalai, faafetai mo lou avanoa. O le ta o le 3 i le afiafi o le aso, toe tauaofia ai le Palemene seia oo i le 7 i le afiafi i lona maota i Tiafau e faatalanoa ai le mataupu o taua i luga i le faaiuga a le Komiti o Tulaga Aloaia ma Amio Taualoa o le Maota, le faasalaga tai 2 tausaga o faipule mai le Vaega Faaupufai a le HRPP.